Mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwamenda asyai na alimũ anene masukulunĩ ma sekondalĩ Masinga methĩe maikwatĩanĩa nĩ kana syana syĩke kũtũmwa mũsyĩ kwa kũema kũĩva fees. Mwalyo eweta kana kũkuwa kwa amanyĩw'a nũndũ wa fees nĩkwothotheete kũvalũka kwa amanyĩw'a nthĩnĩ wa mĩtiani mĩnene Masinga, na asyai nĩmaĩle kũkwatĩanĩa na alimũ anene kwĩsĩla mĩvango mĩseo ya ndĩvi sya fees nĩ kana kwovosya ũnĩ wa amanyĩw'a aa. Aineenea kĩatinĩnĩ Ndithinĩ Masinga kavindanĩ ka kũaa syĩki sya bursary, nĩwatĩsya kũmathamya alimũ anene ala mateandĩkĩthya mosũngĩo ma kwendeesya kuma yu kũendeea. Ben Mũsaũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineenea kũũya kĩatinĩnĩ Ndithinĩ kĩlio mbungenĩ kya Masinga, mũseũvya ũyũ wa mĩao nĩwaumie wĩtano kwĩ asyai na alimũ anene masukulunĩ ma sekondalĩ vaa Masinga methe maikwatĩanĩa nĩ kana syana syĩke kũtũmwa mĩsyĩnĩ kwa kũema kũĩva fees. Yu alimũ nĩenda mũndetheesye. Performance ĩĩ yenyu nthũku nũndũ wa ũkua syana ũkona syĩ nzĩanĩ kĩla ĩvinda. Nĩenda mwĩke ta Orina, ũya Orina nĩ example na kwa Wanzilũ. Metaa mũsyai makamwĩta ovisinĩ, makamũnĩa simũ, makamwĩa, "Ũka vaa ovisinĩ, ũndavye wenda kũĩva fees ata?" Mũsyai akwa akasya, "Kyumwa kĩĩ nĩngwete 500. Kĩu kĩngĩ nĩngwete 1000. Kĩu kĩngĩ ngwete ilĩ, na mwei ũithela nĩngwĩtha nĩĩvĩte itano." Na mwana aieka kwĩka ata? Aieka ũkuwa. Yu mwakua syana ĩ, mũivĩtya kana kamwe kũthi university, angĩ maineevĩtya kĩndũ. Not even one. A student to the university. It is sad. Nĩ ũthũku. Mwalyo eweta kũkũwa kwa amanyĩw'a nũndũ wa fees nĩkwothotheete kũvalũka kwa amanyĩw'a nthĩnĩ wa mĩtiani mĩnene, na asyai nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na alimũ anene kwĩsĩla kwĩkĩa mĩvango mĩseo ya ndĩvi sya fees nĩ kana kwovosya ũnĩ wa amanyĩw'a aya. A school is as good as the principal. Principal wambĩĩa viasala syaku, wavika kwakya we woonekana nĩwathi viasala, sukulu ĩsu ndĩka perform. It will never. All you need to style up. Na nĩneena ta nĩ the biggest stakeholder, 62 million sya kĩsomo. I am the biggest stakeholder in Masinga constituency as far as education is concerned. Silikalĩ ĩmwe namba ĩmwe, nakwa ninyie namba ilĩ. Kwoou no lasima tũkasũanĩa nĩtĩkwenda syana sitũ iperform ĩ kana tĩenda syana syĩkale ndia, ikakwataa D only, ite vandũ ĩkũtwaa. No wendie TPET, ũkevundĩsye course. Kana ti wasi? Vau nĩngũneena ta mũndũ. Alimũ nĩngũneena. Namũnenga mbesa nĩ kenda mũie syana sukulu. O ĩngĩ, Mwalyo nĩwatĩsya kũmamanthĩa mavalũa ma ũthamyo wenda transfers alimũ anene ala mate kũandĩkĩthya mosũngĩo ma kwendeesya nthĩnĩ wa mĩtiani kuma yuyu kũendeea na mbee. So you have to perform. Ũla ũte ũperform, I'll give you this year. Waema ũperform, I'm transferring you. Ũla ũte ngwona au ataumĩte na mbelo na akathi ĩũlũ, next year ndwĩtha vaa Masinga. Nganena na regional director nĩmwe waria we, ĩ mũtũ ndo hapa. Na ũkauma, I'm telling you the truth. Nĩnĩsĩ kau ti kaseo kwenyu, lakini that is the truth. Tiyĩsa kwĩthwa na sukulu Alliance ĩyosa A syonthe, alimũ asu masomeie the same university, the same degrees. Kwa hivyo ni discipline na diligent na integrity. Nĩlakĩte kwa alimũ. You must perform. Ĩsu nĩ, ona, there's no two way. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndithinĩ Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.